Ndiyabulisa mna nomhle ndisitsho ndisithi makube xesi kubele cabakho ndiyabulela ukubana ke kubeka ndilapha kweli khasi namhlanje. Madoda siyakwamkela kwi-Drive and Vibe inkqubo enkulu ngeli xesha apha emveni kwemini. Kodwa ke masikunike lithuba lokokuba uzazise nje qabaqaba ngawe neziduko zakho abaphulaphuli ngabantu abathandayo ukuzalana. Hayi ndingumasoka ke mna ke uNtanzi uDedeza undimanda umzimkhulu umuzo zikadlala ebandingazibetha zonke ndingaphuma ngomva kweli khasi. Ke ndingavule igama lam lokusabela ndibe ndingokaMmango ifani. Ndingumnikeli umhlali kwilali yasesigakala kuTendane apho ndivela khona phantsi komhlaba kaCaleka. Phantsi komhlaba kaCaleka. Hayi ke masibulele kakhulu ngelithuba Dedeza, masibulele kakhulu Masoka. Namhlanje sifuna imbali nentsukaphi yoTshezi. Qaba nje oTshezi esizwe soTshezi ndisazi ngathi sipha kumabomvana esizwe, kodwa ke sakunika wena okokuba isukaphi okanye basukaphi oTshezi. Mandibulele mntana omhle, kodwa ke phambi kokubana ke ndingene isihlwele neziduko ziyahlonitshwa mandiqale ndithi phakama Tshezi phakama Jalamba emqaleni nenduku inkonjane emnyama ebhabhe emafini inzwana zakabomvana inyoka emnyama exandiziziba. Apho ke ndivuselela ke into yobana oTshezi mayibe ngabo balawulayo kweli qonga kungenzi thina ngokwenza okanye ngokuthetha kwethu. Mandiqale le nto ngale ndlela ndithi uTshezi uphuma phantsi kwendlu kaMbomvu. Into ebangela into yokubana uTshezi abe belibomvana kuba usisizukulwana. Ikumkani ke lesithetha ngayo apha ke babonakala into yokubana ayihlalisekanga kakuhle kumhlaba ebifuduka kuwo wasebe-KZN kule ndawo namhlanje yaziwa into yobana yiNkandla. Apho ke oTshezi bafudukise into yobana uShaka lo kuyabonakala into yobana abahlalisanga kakuhle, iinkomo ziyathathwa baqona mabemke bayishiya kwindawo bazofikela kumhlaba wasemaMpondweni kwindawana ekuthiwa kuseMthintsasa apho bafikela khona. uTshezi ke njengoba efika nje ufika eNonyana apho ke sathatha abanyana bakhe abane benonyana osecaleni okuceza kodwa uceza lona amaTshezi ayafuna ukumbhekimisa kubike ngomntana omkhulu kodwa sizoyithetha loo nto. Apho ke sithetha ngoMjalamba sithetha ngoMatshoba sithetha ngoThembu, hayi uMthembu unyana kaTshezi unguThembu. Bengamshiyanga ke wena uyinkulu kwelaa khaya uDingana. Abo ke abantwana uTshezi abe nabo. Njengoba ke efike kwisizwe sasemaMpondweni kulapho ke apho ndiyakhona ndithi apha zenzele khona igama ngento yokubana kuye babonakala into yokubana abantu basemzini bengahlalisanga isizwe salapha ephondweni kakuhle ndixana amaMpondo amaXhosa umntu uyakhumbula into yokubana ngaphandle kwemfazwe besizilwa sisodwa kukho nabantu basemzini bebefikile apha ngendlela yokubana bafuna ukusithuthela imihlaba. Kwenzekile into yokubana kubekho inqwelo eyathi yatshayisa ngaphaya amaMpondo bejongane nayo babaleka amaMpondo babaleka kweli sizwe sabaTshezi babe andincedile apha. Baphuma koTshezi baba ngabantu abazenzela igama ngenxa yeso sehlo. Kube kunyuka kwabo ke oko nokusabalala kwabo ukuqalela kokungena ke emzimvu ngapha namhlanje ke ndicinga uba abantu abaninzi khona kweli cala laseMqanduli uTshezi bamepha uTshezi namhlanje. Andiyazi ke mntana omhle into yokubana ke ndingagabadula ndipheliphi na kodwa ndiqinisekile ubana xa ukhona nawo kwelo cala uyomana noko usitsho into yokubana apha ndishiyile apha ke senza ngolo hlobo. Xa sithetha ke ngento yobana ngeli xesha xa bendikhankanya iziduko zoTshezi kuyona nesiduko endisibalayo pha esithi inyoka emnyama ezo ke sesona silo soTshezi. Le nyoka imnyama licandisiziba ngelizambe eliphandle lizile emzimntana omhle. oTshezi ke aba babona abantu benzele isimo sabo bayayikhankanya ke inkonjane kodwa inkonjane lena bayikhankanya njengesilo kodwa esona silo sabo sifike nabantwana ndingathi bayaphila ngaso kodwa futhi basihlonipha bengenokwazi ukusibetha xa bona bengoTshezi lizilenzi mntana omhle. Enye into endizawufuna ukugoba ngayo mntana omdleli njengobana kukho Tshezi nje abangoJalamba
bakhona abanye abantu sibabiza ngona bangotshezi nabo ababakwandenza Oh, usaliwa akubukela phaa usaliwa lona notshezi mntana omhle ayingomntu omnye lowo uthini nangoku? Utenza uthi utenza no benisithi Teteza uthi utenza lo akekho phaa koChess. utenza lona mntana omhle akekho kotshezi namhlanje into engathi le ikhona kodwa hayi akunjalo mntana omhle utenza kangotshezi. Uthini nangoku? Hayi man. Okay, masiqhubeke ke Teteza busathetha ndaqhawula uxolo. Kule mntana omhle apho ndifuna ukuya khona ke yona mntana omhle ndifuna ukuphuhla ngale ndlela isigama into abalahlekeleyo odenza aba sebephela sebangotshezi nje ngoku balahlekelwe sisigama ebesisithi shezi ngoba bebevela nabo kulaa mhlaba kodwa abafani bona notshezi ngoba xa sithetha ngotshezi sithetha ngumntu